Kuharap Tuhan akan romantis malam ini. Sebatang lilin aku bawa. Lihatlah, Ar. Tapi kerucut telah terpasang di kepala. Terlalu girang kumainkan angan. Beriring lagu Saing Il juga Hamidah yang terdengar dari tip di sudut meja. Jangan pejam dulu, harapku. Sebatang lilin akan kita nyalakan, lalu biarkan doa melayang-layang seperti kupu-kupu yang terbang malu-malu sebelum hinggap pada teratai di matamu. Jangan pejam dulu matamu. Telah pun kuderet waktu untukmu menghitung mundur detik, membawa anak-anak cahaya menuju yang kita sebut setengah surga. Roman ini terlalu biru. Desember 2017. Tak ada yang tahu, kusematkan patahan bunga di sela daun telinga. Mustahil mengaburkan angan, rebak harumnya masuk di ingatan. Desember 2018. Tak banyak yang tahu, patahan bunga layu dari sela telinga beralih ke sela buku. Mustahil terhapuskan, ia lebih dari yang tertuliskan. Desember 2019, semua telah tahu. Bunga layu memendam kisah kalah, sia-sia meletakkannya dengan hasrat di antara lembar buku yang berlipat. Tapi tidak, aku masih kusimpan ia hikmat.
teruslah bermain. Nikmati saja. Ini bibirku acap meliurkan sepi. Rasai hingga sedemikian rupa. Lihatlah setelahnya, betapa dada ini lubang, lorong gelap tempat paling tepat untuk setiap aksara bersembunyi. Teruslah bermain, jangan berhenti, tersebab takut aku akan mati. Tidak, sungguh tidak. Telah pun aku terlahir dari yang paling tidak engkau yakini, bahwa puisi akan tetap hidup meski umpat acap meraibkan diri. Seekor rayap terbang setelah lugas bercerita tentang lapuk kayu, lipatan baju, juga lampu yang padam di kamarmu. Seolah hal yang lumrah saja. Tiba-tiba tersesat ia tak sengaja di kepalaku. Terseduh-seduh merayuku dengan teka-teki nasib. Kebaikan itu tak bersudah nantinya. Iyakah? Rayap yang sendiri perlahan menggerogoti ingat-ingat di kepala. Namun, akhirnya bukan hanya lupa, tapi satu ruang neraka telah terbuka. Bukankah lupa adalah lebih dari luka? Seekor rayap menatap ke arah gelap. Haruskah kubunuh ia saja, lalu membiarkannya mati sedini ini? Namun tak sempat. Seekor rayap menari. Ia di depanku menggigaukan kata sayonara. Seraya tertawa dengan hampa. Oh, di kepala kosong itu neraka. Bintang-bintang tergelincir ke dalam baitku tanpa wujud, menyaru seperti biru laut masuk ke dalam langit
pun sebaliknya. Seperti tak usai aku ingat, ini hanya candaan selorohmu. Biru rindu akan ombang-ambingkanmu, dan aku sebatas batu bukan kayu. Maka tenggelamlah kamu. Namun nyata lebih dulu khianat. Canda yang kau ucap adalah batas yang tertancap. Angin terlalu enggan menyampaikan, dan ombak seolah menghalangi pandang. Selebihnya huruf-huruf mulai berjatuhan, gugur ke dalam pangku. Sadarkanku bahwa rindu bukan lagi milikku. Sepasang peri berlomba, melempar harap juga kepul asap ke udara, melambungkanku, mengasingkanku, yang entah tak dapat diterka di mana akan gugurnya. Ini langit yang baru, lapisan-lapisannya kian meninggi, menjatuhkanku, memisahkan misi manisku di antara kembang-kembang apung, menggantung di atas luas banyu telaga. Lalu apa yang dipertanggungkan? Gugur tak membuat aku terlepas, hanya rindu tak diam. Riuh ia bersesak-sesak sebelum pulas diranjang sajak. Terlalu sama dengan kemarin. Layan malam dingin, sibuk tangan-tangan mencari tuannya sendiri, mengetuk pintu mimpi, menukar tambah rintih dengan tawa antara pelakon dan penjajah. Angin mulai melantunkan mantra, mengalir saja membawa doa yang lupa. Setengah rahasia, sebagian suka-suka di depan mata yang kaca.
huruf-huruf kehilangan ibunya. Belum masak betul. Hari ke-7 bulan purnama. Masa gugur tepat di angka 20. Dengan wajah kumal kertas, anak-anak mempertaruhkan nasibnya. Tas, tas, tas. Puisi terbaca kertas. Terlanjur piatu, harap tak temu tuju. Seolah terkena mantra, kau ingin mengambil sepotong bulan di atas kertas. Katamu, itu puisi. Bukankah kertas juga sebuah hati? Dan bulan adalah nama yang begitu jauh. Subuh telah menepi. Dari kejauhan tampak seorang perempuan datang dengan gunting di tangan sebelah kiri. Ambilkan bulan, Bu. Ia bernyanyi. Sembunyikan ia dari matahari. Aku tertunduk. Mataku jatuh pada sepotong bulan pucat dengan namamu yang telah pun tercatat. Simpanlah, lipat-lipat ia, masukkan ke dalam sakumu. Katamu, Riri. Engkau berbincang, bulan tak pulang membilang siang. Aku gamang, satu firasat tampak membayang. Berbeda dengan hari sebelumnya, seakan hari ini akan berjalan tidak begitu baik. Matahari datang membawa sebuah hujan. Ambilkan bulan, Bu. Lagi perempuan itu bernyanyi, lalu seolah mengerti. Bukankah katamu dalam puisi tak ada yang tak baik? Dalam sakuku telah ada sepotong bulan. Sepotong bulan yang tak akan dicuri. Sepotong bulan yang akan kubawa berlari.
Subuh baru saja dimulai. Ayam berkokok samar, dan aku selembar daun menunggu kering, berharap tangan-tangan membawaku, menempatkanku di atas kanvas, toples kaca, atau pot bunga. Kian merangkak hari. Kelinci berlompatan di atas rumput hijau. Dan aku masih bertafakur diri di bawah pohon mahoni, mentertawakan ingin yang tinggi. Sayang, semesta begitu saja berganti di ujung pagi. Tanah meratap basah, rindu aku pada langit cerah, di mana awan berarak, layaknya kapas saling berpindah. Mungkin memang harus seperti ini. Sebelum kering, keinginan telah berganti menguburkan diri beserta biji-biji janji. Sebuah mau yang tinggi berubah lebih murni. Biarkan rindu tenang seperti makam, Nun. Seperti itu, bisik daun-daun ketika aku mulai menceritakan tentang neraka. Tapi, haruskah membiarkan puisi sunyi tanpa bunyi? Sementara isi kepala berisik seperti tabuhan kaleng biskuit. Bukankah sudah terlalu rumit? Ya, kediamannya telah meremas-remas rindu yang menyala menjadi abu. Terbang ke langit kelabu. Tak ada lagi yang bisa aku genggam. Maka menepilah, Nun. Kini bukan saatnya lagi memadu padankan percakapan kita dengan angan. Lalu, aku harus bagaimana? Abailah, biarkan rindu dirawat sepi, dikembangbiakkan kata-kata yang bukan lagi puisi luka. Baiklah.
kita ini sebermula sunyi, Kak. Tafsir yang coba kita sempitkan, sebagaimana aku sahaya dan engkau dengan mahkota di atas kepala. Diam-diam merapal mantra, ujung siapa yang akan tercatat sebagai juara. Ya, kau tahu, Kak, berapa lama kita telah di arena ini beradu siapa yang paling rindu, saling serang mencari siapa yang akan menang, membiarkan bisik satu sama lain, abai akan rasa masing-masing. Sudah terlalu lama, Kak. Bukankah benci adalah kata lain cinta yang belum usai? Betapa bodoh aku jika meracuni diri sendiri. Aku bukan Romeo, kau pun bukan Juliet. Tak akan ada yang mencatat kisah kita menjadi romansa penuh luka. Gila saja. Demikianlah selalu kau bilang, tak ada yang lebih tuju kata ke kata, Adam ke Hawa, selain sebuah surga. Tapi lagi dan lagi, keterasingan yang begitu purba menggoda bahwa lepas adalah abadi yang purna. Jika kata-kata itu luka, pamitlah dengan cara yang paling bisu, Kak. Ini dada, ini kepala, hambur seperti ribuan burung gereja yang diaduk sarangnya. Tak ada yang tertinggal. Hanya ada satu sudut senyap yang memelukku mesra. Harum bunga yang memanggil kumbang, atau nyanyian katak yang meminta deras hujan. Ikut pamit, diam-diam, pelan-pelan. Sebuah pintu mengetuk dirinya sendiri, meminta untuk dikunci dari dalam. Lalu apa yang harus kupilih, Kak? Sebuah barangkali atau sesuatu yang entah. Sedangkan gembok itu ikut terbawa dengan pergimu. Di depan jendela yang kini menghadap ke barat, duduk aku dengan menggenggam satu kalimat yang tersisa. Bolehkah aku egois? Jika boleh, akan aku katakan kepadamu, apa itu menutup pintu dan bagaimana diamku lebih dari sekedar kuku.
kemarau ini, aku ingin memesan hujan, Kak. Hujan yang lembut, hujan yang manis, hujan yang creamy. Sayangnya, hujan telah habis oleh Juni. Kau sedikit terlambat, Nun. Itu kata mereka yang telah basah. Aku berkedip beberapa kali, memikirkan akan kupesan apa lagi. Sedang di kedaimu, aku adalah perdu yang hanya menyukai hujan. Lihatlah, Kak. Di dadaku matahari telah tergantung begitu diam. Tak bisakah kukumpulkan bulirnya yang telah gugur untuk sedikit memadamkan? Atau jika bukan hujan, pinjamkan aku setitik embun yang kini kau pegang. Apa yang akan kau dapatkan dengan setitik embun, Nun? Ia tak mungkin memadamkan. Aku akan menjadikannya satu judul puisi yang dengan abrakadabra di kedaimu, hujan kembali ruah di dalam toples kaca. Kau jangan tertawa, Kak. Aku memang setengah gila. Aku sedang menonton pasir yang berbicara dengan daun-daun, Kak. Pasir itu mengajarkan daun bagaimana mabuk paling rahasia. Melengking, ia melengking lewat debunya. Lalu, abrakadabra. Seketika tak kudengar suara, hanya sunyi. Pasir dan daun-daun saling menempel. Bukan lagi sekedar obrolan. Mereka menyaru sebagai puisi yang sembunyi di dada perempuan. Menari, mereka menari. Tapi aku tidak. Aku masih menonton pasir dan daun-daun itu, Kak. Seperti menonton masa lalu yang riang dalam usangnya, di mana keruan saja. Pasir dan daun menawarkan aku gelak. Tapi aku tidak. Aku ikut sunyi. Hanya sunyi.
berjudul dengan segenggam terka. Kecemasan telah begitu keras memeras isi kepala. Rindu kita hampir kiamat, Kak. Dan aku terpaksa kesana kemari sekedar mencari nampan sebagai wadah perih di dada ini. Tak perlu kau tanya siapa yang menang. Jelas aku telah kalah. Di fase ini, titik gagal aku tebalkan. Huruf-huruf hambur melempar sejuta kesumat yang entah menuju apa sebenarnya. Ini adalah musim neraka, Kak, di mana api berdesir dalam semilir, menyulut segala yang ada, hingga yang sampai kepadamu hanya hasrat. Peta kematian dengan buncu tak terlipat, bertuliskan, rindu ini memang bangsat.